Shiga hpe hkam dan nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Ya ten kaw na 2025 March ta 13 ya, 6 ta 15, shagawng shana na buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Putau ginra nga Pyithu Sit Hpyen Hpung ni kawn, mare pru shang lam kaw shagyit taw nna hkawm sa hkawm wa mung mare masha ni hpe san jep ai lam ni ndai laman ding yang galaw wa ai re nga nna, ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Pyithu Sit Hpyen Hpung ni kawn Putau lungsha yang, Sumpyi yang, Mahtang Hpaw, Tayang Zup mare masha ni, law malawng lai hkawm sa ai shara kaw nan shagyit taw nna, ga baw amyu myu shaw na san jep gumhpraw hpyi sha nga ai re. Hkrun lam hkawm nna mare de bai shang wa ai mare masha ni hpe mung, KIA hte matut mahkai nga ai masha, n sen n hten ai masha ngu ai ga baw hte hkap jahkring rim woi da nna nta masha ni hpe gumhpraw hte bai shaw la shangun ai lam ni mung galaw ai re hpe na chye lu ai. Ya aten hta Tanja hkran maga de KIA ni nga ai majaw, Myen hpyen gumshem dap ni mung, Putau muklum hpe shim lam la ai ngu ai ga baw hte, hpyen n-gun htu jat bang nga ai lam ni mung ding yang galaw nga ai re hpe, ginra masha ni matut tsun dan wa ai re. Sinna ginwang ginjaw Laksan Lawt Awng mare kaw mara raw wunli la akyu hpyi hpawng lamang hpe March ta 13 ya shani, 9:00 AM aten Lawt Awng Lahta Tsang jawng gawknu kaw galaw la lu sai re. Laksan Lawt Awng mare gaw lai wa sai shaning 1982 ning kaw nna gaw, Sut Awng ngu mare shamying nna, 2020 ning kaw nna she Lawt Awng mare ngu nna gawde hpang ai re. Mungshawa htinggaw yawng 130 daram shanu shingbyi nga ai mare langai re hpe chye lu ai. Mare mara raw wunli la akyu hpyi hpawng lamang hpe Laksan Lawt Awng mare up hkang rung ni kawn woi awn ai hte, mare buga raw jat galu kaba wa lu na, mare shawa yawng myit hkrum mang rum ai hte, Karai Kasang bausin makawp maga ai npu hta hkawm sa sa hkrung lu na matu hte, shahpyit tawt la ai yubak mara yawng hpe hpyi nem sashang lu na matu yaw shada let, woi awn galaw ai re lam Laksan Lawt Awng mare up hkang du kawn tsun da ai re. Mare mara raw wunli la akyu hpyi hpawng lamang hpe magam gun salang kaji kaba ni, mungchying mungshawa kanu kawa ni, magaji ni hte nawku hpung woi sara ni yawng marai 280 jan sa du shang lawm ai hte angwi apyaw galaw la lu sai lam shi sawk sinna shi shiga jaw da ai re. Shiga hpe hkam dan nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.